En güçlü kılıç tanrısının reenkarnasyonu. Bölüm 31 Cehennem kitabı. Shi Feng tereddüt etmeden yürüdü. Öldürme niyetiyle dolu tek elli kılıcı hızla aldı. Kızıl kılıç. Ölümcül ormanın cehennem modundaki en nadir düşmelerden biriydi. Aynı zamanda seviye 6'nın altındaki bir kılıç ustası için en iyi kılıçtı. Kızıl kılıç. Gizli gümüş rütbe. Tek elle kullanılan kılıç. 3. Seviye. Ekipman gereksinimi. Güç 12. Saldırı gücü artı 21. Güç artı 5. Çeviklik artı 6. Dayanıklılık artı 3. Dayanıklılık 30/30. Saldırı gücü tek başına seviye 5-2 50 bronz baltaya rakip olabilir. Çeviklikteki ekstra 6 puanla bir kılıç ustasının saldırı hızını oldukça artırabilir. Kızıl kılıç kesinlikle kılıçlılar için değerli bir silahtı. Maalesef Shi Feng henüz onu donatamadı. Deneyimi şu anda 2. Seviyenin %69'undaydı. 3. Seviyeye ulaşması için hala epey bir miktar vardı. Üstelik 3. Seviyeye ulaşmış olsa bile bunu kuşanamayacaktı. Bunun nedeni, kılıçlıların yalnızca etkinleştirebilmesiydi. Seviye 5'e ulaştıktan sonra çift kullanım yeteneği. O zaman, Shi Feng 2 tek elli kılıç kullanabilecekti. Shi Feng seviye 5 olduğunda, abissal kılıcı ana kolunda ve kızıl kılıcı alt kolunda kullanabilecekti. Saldırı gücü, seviye 5 oyuncular arasında yenilmez olacaktır. Shi Feng böyle bir geleceği düşünerek harika hissetti. Kardeş Feng, acele et ve ekipmanı al. Burada kaygıdan ölüyorum. Blackie ısrar etti. Doğru. Parti lideri. Tek başına tadını çıkaramazsın. En azından hangi ekipmanın düştüğüne bir bakalım. Tırnak işareti. Yerdeki ganimet neredeyse herkesin gözünü kör etmişti. Kalplerinde yanan kaygı. 2. Seviyeye ulaşmanın sevincini bile unutmalarına neden olmuştu. Hepsi 2 cehennem modu boss'unun damlalarına bir göz atmak istiyordu. Ganimeti kapmak için acele etmeye gelince, böyle bir şeyi yapacak kimse yoktu. Yerdeki eşyalar değerli olsa bile yine de yapmazlardı. Eğer böyle bir şey yapsalardı, o an için kendilerini harika hissetseler bile, hayatlarının geri kalanında yaptıklarından pişmanlık duyacaklardı. Bunun nedeni Shi Feng'in buradaki gerçek hazine olmasıydı. Shi Feng tüm ekipmanı istese bile onu reddedecek tek bir kişi olmazdı. Sonuçta bu noktaya gelmelerinin tek nedeni Shi Feng'ti. Bu yüzden herkes ganimet için savaşmak yerine sadece kenarda duruyor. İtaatkar bir şekilde izliyordu. Tamam, aceleye gerek yok. Shi Feng gülümsedi. Hızla yerdeki eşyaları toplamaya başladı. Shi Feng herkesin performansından çok memnun kaldı. Shi Feng'in önceki hayatında ara sıra parti yapacağı oyunculardan farklıydılar. Patron öldüğünde, bu oyuncular hep birlikte ekipmanı kapmak için koşuyorlardı. Tüm ekipmanı aldıktan sonra hemen ortadan kayboldular ve Shi Feng'i öfkeli ve suskun bıraktılar. Shi Feng'in partiyi yalnızca liderin düşebileceği şekilde ayarlamamasının nedeni herkesin niyetini test etmekti. O hainleri erkenden keşfetmek daha iyiydi. Artık kimse eşyaları kapmak için acele etmediği için Shi Feng onlarla daha rahat olabilirdi. Kısa bir süre içinde Shi Feng yerdeki tüm ganimeti topladı. Toplamda 19 parça ekipman ve 5 gümüş para vardı. Böyle bir hasat büyük bir loncanın varlıklarına bütünüyle rakip olabilir. Çantasını düzenleyen Shi Feng'in dudakları bir gülümsemeyle kıvrıldı. Bir dövme tasarımı buldu. Garnizon zırh dövme tasarımı. Tasarımını öğrendikten sonra bir adet seviye 3 bronz dereceli göğüs zırhı oluşturabilir. Gerekli malzemeler: 20 bakır cevheri, 5 bronz cevheri, 5 büyü özü,
Bu ekipman iyi bir parçaydı. Bir grubun MT-SR bunu donattığı sürece ölümcül ormanın normal moduna dalmak çok daha kolay olacaktı. Sadece yüksek savunma ve güce sahip olmakla kalmadı. Aynı zamanda maksimum HP'yi 200 puan artırdı. Herhangi bir MT için son derece önemli bir ekipman parçasıydı. Xi Feng'in önceki hayatında, bu ekipman piyasaya sürüldüğünde, her lonca bunun için çılgınca savaştı. Ayrıca bu dövme tasarımını elde etmek için ölümcül ormana girmenin tüm masraflarını da göz ardı ettiler. Blackie, Xi Feng'in heyecanlı gülümsemesini görünce kalbi daha da endişeli hale geldi. Diğer insanlar için şunu söylemeye gerek yok. Eğer bir kişinin görme yeteneği öldürebilseydi, Xi Feng muhtemelen şu ana kadar yüzlerce veya binlerce kez ölmüş olurdu. Eşyalar fena değil. İşte size bir göz atın. Xi Feng daha fazla zaman kaybetmedi. Hemen tüm ekipmanın niteliklerini gösterdi. Toplamda 15 adet ekipman vardı. Bunların arasında yalnızca tek bir gizli gümüş ekipman vardı. O da kızıl kılıçtı. Ayrıca 5 adet gizemli demir ekipman ve 9 adet bronz ekipman vardı. Cehennem patronları modundan düşen bronz ekipmanların tümü en yüksek kalitedeydi. Elitlerin düşürdüğü bronz ekipman kıyaslanamazdı. Tüm ekipmanlar arasında kızıl kılıçtan sonra en değerli eşyalar gizemli demir ekipman parçalarıydı. Ölümcül ormanın 3 modundan yalnızca cehennem modu gizemli demir ekipmanı düşürdü. Normal ve zor ise yalnızca bronz ekipmanı düşürdü. Blackie'nin şansı her zaman iyiydi. 5 parça gizemli demir ekipman arasında Cursemans'a yönelik 2 adet koyu renk seti vardı. Koyu renk seti kesinlikle 5 seviyenin altındaki Cursemancer'lar için set ekipmanıydı. Koyu renk setinde toplam 5 parça vardı. Baş, göğüs, bacaklar, ayakkabılar, kol korumaları. Bu sefer düşen parçalar göğüs ve ayakkabılardı. Bu iki eşya Blackie'nin yüzüne geniş bir gülümseme yerleştirmişti. Kardeş Feng, cehenneme gelmeyi gerçekten seviyorum. Her gün bir kez buraya gelelim. Böylece koyu renk setini tamamlayabilirim ve o sırada biri bize tepeden bakmaya cesaret ederse onu parçalara ayırırım. Blackie elindeki koyu renk setini gösterdi. Blackie, koyu renk setini taktıktan sonra bir uzmana yaklaştığını hissetti. Büyü saldırısı 66'ya çıkarıldı. Tek bir seviye 3 kara ok. Seviye 1 kalkan savaşçısının HP'sinin yarısından fazlasını alabilir. Eğer koyu renk setini tamamlayabilirse tek bir kara ok. Bir kalkan savaşçısına tek atış yapabilir. Kül grisi kürklü bir elbise ve parlak simsiyah çizmelerden oluşan bir takım elbise giydi. Herkes bir bakışta bunların bir setin parçaları olduğunu anlayabilirdi. Diğerleri koyu renk setinin siyah parlaklığını gördüklerinde salyaları aktı. Kalpleri Blackie'ye karşı nefret ve kıskançlıkla doluydu. Cehenneme girmenin bu kadar harika bir deneyim olacağını hiç düşünmemişlerdi. Gelecekte birkaç kez daha cehenneme girebileceklerini gerçekten umuyorlardı. Geriye kalan 3 gizemli demir ekipman parçası. Muhafız şövalye, kalkan savaşçısı ve elementalist için set parçalarıydı. Orada bulunanlar arasında yalnızca kola koruyucu şövalyeydi. Böylece Xi Feng, ekipmanı kolaya verdi ve diğerlerini sakladı. Geriye kalan bronz ekipmana gelince, kola bir kalkan aldı ve yalnız kar bir büyük kılıç aldı. Her iki seviye 2 ekipmanı da mümkün olan en iyi niteliklere sahipti. Uykulu tembellik ve obur farenin her biri ayrıca birer bronz ekipman parçası aldı. Oldukça az sayıda Xi Feng ekipmanı da değiştirildi. Bronz ekipmanların arasında kılıç ustasına ait 3 parça vardı.
Geriye kalan iki ekipman parçası Shifeng tarafından saklandı. Herkes ekipmanlarını değiştirdiğinde sanki tüm parti yenilenmiş gibiydi. Ekipmanlarının her parçası kıyaslanamayacak kadar mükemmeldi. Sadece ortak ekipmana sahip olmadıklarını anlamak için bir bakış yeterliydi. Grubun tamamı da seviye 2'ye yükselmişti. Blackie'nin deneyimi seviye 2'nin %98'indeydi. Seviye 3'ün biraz altındaydı. Diğer 4 öğe ise bir dövme tasarımı, bir iksir tarifi, lanetçiler için nadir bir beceri ve bir defterdi. Curzemasters'ın nadir yeteneği Blackie'yi çok sevindirdi. Bu, Cehennem Alevi adı verilen bir AoE becerisiydi. Cehennem Alevi, 8x8 yardalık bir alana %150 alev hasarı verir. 5 saniyelik süre. Bekleme süresi 36 saniye. Oyunun ilk dönemlerinde canavarları ezmek tanrısal bir beceriydi. Bu şey ne için? Shifeng elindeki eski deftere baktı. Ölümcül Orman'ın cehennem modunun böyle bir eşyayı düşürdüğünü hatırlamıyordu. İçeriye bakan Shifeng, anlayamadığı kelimeleri keşfetti. Ancak Shifeng, bu kelimelerin elflerin kadim diline ait olduğunu biliyordu. Tanrı'nın alanında, ELF diliyle ilişkisi olan herhangi bir eşya kesinlikle sıradan eşyalar değildi. Tıpkı yerçekimi yüzüğü gibi. Üzerine de bir dizi elfçe kelime kazınmıştı. Yüzüğün hayal edilemeyecek güçlere sahip olmasına izin vermişlerdi. Görünüşe göre kütüphaneye bir gezi yapmam gerekiyor. Shifeng, bu defterin göründüğü kadar basit olmadığını hissetti. Önceki hayatında Ölümcül Orman'ın cehennem moduna onlarca kez girmişti. Ancak daha önce hiç böyle bir eşya düşüşü görmemişti. Lonca'daki diğer takımlardan da böyle bir haber gelmedi. Defterin yalnızca ilk öldürmede düşme olasılığı yüksekti. Eğer Shifeng durumla ilgilenmek istiyorsa, içeriğini kütüphanede tercüme etmesi gerekiyordu. Kardeş Feng, sonra ne yapacağız? Çeteleri öğütmek mi? Blackie öğrendiği yeni beceriyi denemek için sabırsızlanıyordu. Bu da iyi. Karanlık Ay Vadisi'nde öğütüp görevler yapacağız. Oradaki canavarlar oldukça fazla cevher bırakıyor, dedi Shifeng biraz düşündükten sonra. Dövme tasarımı elimizdeyken geriye kalan tek şey malzemeleri elde etmekti. Ancak Shifeng'in çok fazla malzemeye ihtiyacı vardı. Artık Blackie'nin cehennem alevi olduğuna göre koboldları ve gnomları öldürmek çok daha hızlı olmalı. Ayrıca Shifeng, cehennem alevini kullanmanın uygun olacağı birkaç iyi yer biliyordu. Shifeng diğerlerine bakmak için döndü ve şöyle dedi. Siz bizi takip edecek misiniz? Yoksa görevleri kendi başınıza mı yapacaksınız? Tırnak işareti. Büyük kardeş Feng, beni nasıl ezici çetelerin dışında bırakırsın? Gelecekte büyük kardeş Feng'i takip etmeyi zaten planlamıştım. Kola yeni kalkanını nazikçe okşarken aptal gibi gülümsedi. Büyük kardeş Feng, biz de katılabilir miyiz? Tırnak işareti. Uykulu tembellik ve obur farenin ikisi de lise öğrencisiydi. Şu anda utançtan başları öne eğikti. Ancak böyle bir şanstan vazgeçmek istemediler. Shifeng harika bir uzmandı. Onun yanında kalarak bir iki şey öğrenebilirlerse sonsuz fayda elde edeceklerdi. Shifeng gülümseyerek şöyle dedi. Elbette hepiniz katılabilirsiniz. Aniden, ikisinin de heyecanlı ifadeleri ortaya çıktı. Her iki elleri de heyecanla kasılmıştı. Kimse buna karşı çıkmadığına göre o zaman Karanlık Ay Vadisi'ne gideceğiz. Parçasını bitirdikten sonra Shifeng, sistem panelini çağırdı. Ölümcül Orman'dan ayrılarak Zindan Partisi ışınlanmasını seçti. Bölüm 32 Çarpıcı Davet. Ölümcül Orman'ın önünde bir oyuncu denizi vardı.
Şu anda hepsi zindanın girişinde toplanmıştı. Böyle bir durum Kırmızı Yaprak kasabasındaki büyük loncaların eylemlerinden kaynaklanıyordu. Bu büyük loncaların elit ekiplerinin tümü ölümcül ormana ulaşmıştı. Hepsi zindana meydan okumaya hazırdı. Bu takımlar gevşek bir şekilde oluşturulmuş elit partilerden çok daha güçlüydü. Ortak ekipman tüm vücutlarını kaplıyordu. Karışımda bronz ekipman parçaları bile vardı. Bu cennetin tacının temel MT'si. Taşınmaz dağ. Onun bile bu yere geleceğini asla hayal etmezdim. Birisi bu sefer ölümcül ormanı mutlaka temizleyecektir. HMPH. Heaven's Crown sadece 3. sınıf bir lonca. Oraya bak. Hatta Assassins Alliance'ın alt lideri Stabbing Heart bile burada. Ayrıca yanındaki Warsoul adlı koruyucu şövalye. Assassins Alliance'ın ilk 5 şövalyesidir. O, kıpırdamaz dağdan bile daha güçlüdür. Çevredeki oyuncular kendi aralarında tartışma başlattı. Ölümcül ormanın temizlenmesi konusunda bu büyük loncalara karşı iyimser görüşlere sahiptiler. Şu anda hem büyük hem de küçük ondan fazla lonca mevcut olduğundan bu beklenen bir şeydi. Bu loncalar arasında en bilineni 2. sınıf lonca olan Assassins Alliance'tır. Onları 3. sınıf lonca, cennetin tacı takip edecekti. Diğerleri sadece bilinmeyen loncalardı ama yine de küçümsenmeyeceklerdi. Bunun nedeni her loncanın arkasında bir atölyenin bulunmasıydı. Bu atölyeler uzmanları işe aldı. Ortalama oyuncular onlarla kıyaslanamaz. Her büyük lonca, Retleaf kasabasında itibar kazanmak istiyordu. Retleaf kasabasındaki ilk zindanı fethetmek bunu yapmanın mükemmel yoluydu. Bu nedenle tüm büyük loncalar zindan için geniş hazırlıklar yaptı. Varlıklarının büyük bir kısmını ekipman ve ilaç satın almak için harcadılar. Ayrıca ölümcül orman hakkında da birçok bilgi satın aldılar. Yani zindanı fethetme konusunda kendilerine son derece güveniyorlardı. Boss Waving. Bu lonca takımlarının muhteşem ekipmanları var. Bu sefer ölümcül ormanı kesinlikle temizleyecekler, sözsüz yaz gecesi acı dolu bir ifadeyle yorum yaptı. Yavaş ama emin bir şekilde el sallıyor, kollarını göğsünün önünde çaprazladı. Çaresiz bir ses tonuyla hafifçe başını salladı. Ölümcül orman çok zor. Patronla tanışmadan önce partiyi silip süpürmüştük. Sonuçta bizimki gibi partiler yalnızca loncaların izcileri haline geldi. Bir lonca uzmanı olmakla övünecek ne var ki? Patron, eksik olan bizim becerilerimiz değil. Zindan çok korkunç. Battle to the end. Battle to the end küçümseyerek. Çok yüksek bir ekipman kalitesi gereksinimi var, dedi. Kalbinin derinliklerinde lonca uzmanlarına karşı bir küçümseme vardı ve zindanı temizlemelerine, yalnızca onların ekipmanlarının engel olduğundan emindi. Bu doğru. Patron, eğer grubumuz böyle bir donanıma sahip olsaydı ölümcül ormanı çoktan temizlemiş olurduk, sözsüz yaz gecesi kendinden emin bir şekilde söyledi. Zindanlardan bahsetmişken, Wordless Summer, Shifeng'in partisini düşündü. Kıkırdayarak şunları söyledi. Hiçbir kazancımız yokmuş gibi değil. 2 gece tavşanı öldürdük ve hatta vahşi savaşçılar için bir beceri kitabı bile aldık. Yüzbaşı Noob'un liderliğindeki grupla karşılaştırıldığında biz çok daha güçlüyüz. Henüz kendilerini göstermediler. Sanırım utançtan çoktan kaçtılar. Yalnız Kara kesinlikle yazık. Eğer boss'u takip etseydi, bu beceri kitabı ona verilmiş olacaktı. Eğer bunu öğrenirse bizi zindana kadar takip etmediğine pişman olur. Bu doğru. Yalnız Kar kendisine gösterilen nezaketi nasıl takdir edeceğini bilmiyor. Artık patronu takip etmediğine kesinlikle pişman olacak, dedi Battle to the End gülerek.
Yalnız karın becerileri hala oldukça iyi. O çaylağın Blackie denen uzmanın gözüne nasıl girmeyi başardığını bilmiyorum. Bununla birlikte, o uzmanın teknikleri ne kadar mükemmel olursa olsun, onu geri çeken ölü ağırlıkla yine de partiyi silip süpürürler. Muhtemelen şu anda kendini gösteremeyecek kadar utanıyor. Eğer bizimle gelseydi şimdiye kadar ölümcül ormanı temizleyebilirdik. Waving slowly. Blackie'nin sonundan sessizce memnundu. Patron, loncalar şimdi girecekler, dedi sözsüz Yaz. Ancak loncalar ölümcül ormana girmek üzereyken zindanın ışınlanma kapısı aniden renk değiştirdi. Anında gümüşi griden zifiri siyaha dönüştü. Ayrıca kükreyen belirsiz bir kafatası da vardı. Loncaların birçok üyesi birkaç adım geri çekilmeden edemedi. Bu durum nedir? Tırnak işareti. Herkesin kalbinde böyle bir soru belirdi. Ancak yanıtlarını kısa sürede aldılar. Zindanın girişinin önünde aniden 6 figür belirdi. Her biri görkemli elbiseler giymişti. 6'sı sadece orada durarak diğerlerinin, özellikle de siyah renkli asası olan lanetlinin hafif bir baskı hissetmesine neden oldu. Körsmünster'ın üzerindeki koyu gri renkli ekipmanın bir set olduğu açıkça görülüyordu. Tek bir bakış bunların sıradan mallar olmadığını anlamak için yeterliydi. Yapıldığı malzemeler bronz ekipmandan çok daha iyiydi. Neden bu kadar çok insan var? Şifeng çevresine bir göz attı ve bu insanların büyük loncaların elit ekipleri olduğunu keşfetti. Bütün bu insanların neden zindanın girişini kapattıkları konusunda biraz kafası karışmıştı. Şifeng'in parti üyeleri de paniğe kapılmaya başladı. Bu kadar çok insan tarafından izlenmenin getirdiği baskı, bir boss canavarıyla yüzleşmekten daha zayıf değildi. Patron el sallıyor. Bak, bu çaylak değil mi? Sözsüz Yaz. Şifeng'e işaret etti. El sallayarak yavaşça kaşlarını çattı. Gördüğü tek kişi Şifeng değildi. Yalnız Kar da vardı. Merakla sordu. Nasıl burada olabilirler? Uzun zaman önce kaçmadılar mı? Tırnak işareti. Benim görüşüme göre zindan ormanına bile girmediler. Zindanı temizleyemeyeceklerini biliyorlardı ama aynı zamanda kendilerini utandırmaktan da korkuyorlardı. Yani şu ana kadar orada kaldılar. Battle to the End güldü. Ama şimdi zindandan ayrıldıktan sonra yakalandılar. Yalnız Karın ifadesinin ne kadar çirkin olduğuna bakın. Bir çaylaktan beklendiği gibi. Zindana girmeye cesareti bile yok. Yavaşça el sallamak ama kesinlikle sözsüz Yaz gecesinin sözlerinin anlamlı olduğunu hissettim. Değilse, Şifeng'in partisi nasıl güvenli bir şekilde geri dönebilirdi? Waving Slowly ve diğer parti üyeleri ölümcül ormanın dehşetini deneyimlediler. Zindanın ormanına girdikten sonra yalnızca iki olası sonuç vardı. Ya zindanı temizlediler ya da partiyi sildiler. Üçüncü bir seçeneğin imkanı yoktu. Artık Şifeng'in partisi güvenli bir şekilde geri döndüğüne göre tek bir olasılık vardı. Ormana hiç girmediler. Ölümcül ormanı temizlemeleri imkansızdı. Waving Slowly ve şirket Şifeng'in partisine gülmeye başladığında, Şifeng'i çevreleyen oyuncular çoktan çılgına dönmüştü. Böyle bir sahne Waving Slowly ile partiyi karıştırdı. Bu insanlar neden Şifeng'in partisine gülüyorlardı? Gerçekten ünlüler miydi? Waving Slowly'nin partisinin bilmediği şey. Şifeng'in partisinin tüm ölümcül orman boyunca zaten meşhur olduğuydu. Şifeng'in partisi çoğunlukla seviye 1 çaylaklardan oluşuyordu. Ancak zindanın cehennem moduna girdiler. Bundan daha aptalca bir eylem yoktu. Başkalarının böyle bir eylemi fark etmemesi zor olurdu. Dedikleri gibi, kötü haberin kanatları vardır.
O egzotik oyuncu geri döndü. Aslında ölümcül ormanın cehennem moduna girdiği için ona hayrandım ama o sadece bir korkaktı. Artık dayanamıyorum. Gülmekten karnım çok ağrıyor. Şifeng'in ekibini çevreleyen oyuncular onların eylemlerini anladılar. Aptalca zindanın cehennem moduna girmişlerdi. Bu yüzden zindanın derinliklerine giremediler. Bunun yerine zindanın girişinde kaldılar ve zindanı gizlice terk etmek için zaman aradılar. Ne yazık ki Tanrı bile onlara yardım etmiyordu. Tesadüfen sırf birçok lonca tarafından görülebilmek için ayrıldılar. Kardeş Feng, bu insanların nesi var? Blackie yerde yatan gülen oyunculara baktı. Başını kaşıyarak tuhaf bir ses tonuyla sordu. Beyinleri mi bozuldu? Neden karınlarını tutup yerde gülüyorlar? Tırnak işareti. Kim bilir? Belki beyinlerine kramp girmiştir. Görünüşe göre Tanrı'nın alanını çok uzun süre oynamamalıyız. Özellikle de ilk defa. Şifeng, görünüşlerinin bu insanların eylemleriyle herhangi bir ilgisi olduğunu düşünmüyordu. Gitsek iyi olur. Bu beni sadece ürkütüyor. Partinin diğer üyeleri de onaylayarak başlarını salladılar. Ölümcül ormandaki oyuncular gerçekten tuhaftı. Abi, lütfen biraz bekle. Şifeng'in partisi zindanın girişinden ayrılmak üzereyken çınlayan bir ses herkesin kulağına girdi. Sesin kaynağına bakıldığında, saf beyaz büyücü cübbesi giymiş güzel ve saf bir kızın Şifeng'in partisine doğru yürüdüğü görüldü. Şifeng bu kişiyi tanıdı. O, Yıldız Ay Krallığı'nın ilk 100 rahibi Xiao Yuer'di. Xiao Yuer utanmış bir bakışla Şifeng'e yürüdü. Narin beyaz yanaklarında bir kızarıklık belirdi. Fısıldadı. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben Ouroboros'tan Xiao Yuer. Zindana girmeden önce tanıştık. Partimizin lideri sizinle ölümcül orman zindanı hakkında sohbet etmek istiyor. Merak ediyorum. Paylaşmak ister misiniz? Tırnak işareti. Bölüm 33 Kibirden alçak gönüllülüğe geçiş. 1. Xiao Yuer'in görünüşü orada bulunan herkesi şok etti. Orada bulunan her oyuncu Xiao Yuer'in kim olduğunu biliyordu. Sonuçta o, Tanrıçanın parti arkadaşıydı. Xiao Yuer'in güzelliği ve saflığıyla birleşince herkesin hafızasına sağlam bir şekilde kazındı. Ancak böylesine saf bir bakire neden bir çaylağı davet etsin ki? Dahası, hayal edilmesi daha zor olan şey şuydu. Çaylağı davet eden kişi Xiao Yuer değil. Tanrıça, Nazik Kar'dı. Nazik Kar kimdi? Sanal oyun dünyasında herkesin tanıdığı kar tanrıçasıydı. Sayısız bay vardı. Ona yaklaşmak isteyen mükemmel. Hatta sırf Nazik Snow'la yemek yemek için 10 milyon kredi teklif eden bir vakıf fonu bebeği bile vardı. Ancak o kişi ondan tek kelime bile alamadı. Kaçın. O vakıf fonu bebeği doğal olarak öfkelendi. Böylece intikam almaya ve Nazik Kar'ı kendi eline geçirmeye çalıştı. Ancak birkaç gün sonra bu vakıf fonu bebeği şaşkına döndü. Kendini zengin bir adam olarak yetiştiren babası, birdenbire fakir bir yoksula dönüştü. Babasının tüm mal varlığı bir gecede başkasının mülkiyetine geçmişti. Vakıf fonu bebeğinin babası sebebini bulduğunda neredeyse oğlunu öldüresiye dövüyordu. O andan itibaren herkes nihayet Nazik Kar'ın korkunçluğunu anladı. Ancak bu olaydan sonra Gentle Snow'un hayranlarının sayısı daha da arttı. Nazik Kar, efsanelerdeki gerçek bir tanrıça gibiydi. İlahi ve dokunulmaz. Böyle bir tanrıça böyle bir çaylağı aktif olarak davet etmişti. İnsanları nasıl şok etmezdi? Şu anda herkes artık gülme havasında değildi. Sadece kıskançlık ve hoşnutsuzluk vardı. Bir çaylağın tanrıçayla sohbet etmeye davet edilmesi için hangi erdem ve yetenek gerekiyordu?
Kahretsin. Bu çaylağın şansı çok iyi olmalı. Neden o? Çok yakışıklıyım ama tanrıça benimle tek kelime bile konuşmuyor. Ben, Jat Wintry. Tanrı'nın alanında uzmanım ama tanrıça neden gelip benimle sohbet etmiyor? Fazla yakışıklı olduğumdan olabilir mi? Yoksa tanrıça daha vahşi bir tipi mi tercih ediyor? Tırnak işareti. Tanrıça cehennem modu zindanının içindeki durumu anlamak istiyor olmalı. Bu yüzden onu aradı. Acemilerin bile bu kadar fayda sağlayacağını hiç düşünmemiştim. Daha önce bilseydim ben de bir kez cehennem moduna girerdim. Herkes kendi tartışmasını başlattı. Ona karşı küçümseme ve kıskançlık düşünceleriyle Şifenk'e baktılar. Onu o anda öldürmek istemeden edemediler. Patron yavaşça el sallıyor. Yanlış duymadım değil mi? O çaylak aslında tanrıçadan bir davet aldı. Yanlış duymuş olmalıyım. Sözsüz yaz gecesi aptal bir ifadeyle kalın yanaklarını sıktı. Doğru olmalı. Ancak tanrıçanın sormak istediği bir şey olmalı. O sadece şanslıydı. Hepsi bu. Gururlu Wei Wingslow'lu. Şifeng'in tanrıça ile sohbet edebilmesinin tamamen şansına bağlı olduğunu düşündü. Battle to the end. Wei Wingslow'lu ama Shirley'nin fikrini kabul ederek başını yana doğru salladı. Nazik kar. Örnek aldıkları bir varlıktı. Tamamen farklı dünyaların insanlarıydılar. Onunla sohbet etmekten bahsetmiyorum bile. Nazik karla birlikte ölümcül ormanda oldukları için zaten kendilerini inanılmaz derecede şanslı hissetmişlerdi. Herkes Şifeng'in kendini beğenmiş bir şekilde daveti kabul edeceğini düşündüğünde, Şifeng bunun yerine çelişkili bir cevap vermişti. İlgilenmiyorum. Zaman için acelem var, Şifeng cevap verdikten hemen sonra arkasını döndü ve ayrıldı. Karşısındaki Ziao Yue eri hiç umursamıyordu ve nazik karın davetini ise daha da az umursamıştı. Artık dövme tasarımı onun elinde olduğundan yalnızca cevheri eksikti. Garnizon zırhı ne kadar çabuk ortaya çıkarsa, Şifeng'in geliri o kadar fazla olurdu. Bu büyük şansı kaçırırsa büyük miktarda para kaybedecekti. Blackie, tanrıçaya yaklaşabileceğini düşündüğünde son derece heyecanlanmıştı. Ancak Şifeng'in cevabı onu neredeyse deliliğe sürükledi. Daveti reddetmek için Şifeng'in beyninde yanlış konumlandırılmış bir sinir olmalı. Şaşkına dönen sadece Blackie değildi. Ziao Yuer bile hareketsiz bir şekilde şok olmuştu. Rahibe Snow'un davetini gerçekten reddeden bir adamla ilk kez tanışıyordu. Pek çok erkek böyle bir davet için yalvardı ama hepsinin eli boş kaldı. Bu adam aptal olabilir mi? Hadi gidelim. Ne hakkında hayal kuruyorsun? Döndü ve hareketsiz parti üyelerine Şifeng'in onu takip eden kimseyi bulamadığını sordu. Kardeş Feng, bu kar tanrıçasından bir davet. Bunu biraz daha düşünemez misin? Blackie istedi. Şu an aklı deliliğin sınırındaydı. Aynı zamanda kalbi sürekli olarak Şifeng'in hızlı bir şekilde aynı fikirde olması için dua etti. Böylesine büyük bir şansın gelecekte yakalanması imkansız olacaktır. Şifeng bir gülümsemeyle cevap verdi. Zaten zamanım olmadığını söyledim. Şifeng, Blackie'nin dua eden gözlerine baktığında suskun kaldı. Ne olursa olsun Blackie'nin kar tanrıçasına duyduğu saygı zerre kadar değişmeyecekti. Şu anda, nazik kar Zhaoyuero oraya doğru yürüdü. Gümüşi beyaz plaka zırhına bürünen nazik kar. Şüphesiz tüm ölümcül ormanın odak noktasıydı. Herkesin gözleri onun mükemmel kıvrımlı vücuduna kilitlenmişti. Ağızları akıyordu. Hiç kimse nazik karın şahsen ortaya çıkacağını hayal etmemişti. Herkesin Şifeng'e olan kıskançlığı ve nefreti daha da arttı. Rahat olabilirsin.
Fazla zamanınızı boşa harcamayacağım. Bu bronz ekipman parçası senin telafin olabilir. Gentle Snow. Shi-Feng'i dikkatle izledi. Shi-Feng'in gerçekten de diğer insanlardan farklı olduğunu keşfetti. Shi-Feng tipik bir görünüme sahip olmasına rağmen vücudu sakin ve istikrarlı bir his yaydı. Ayrıca vücudundan yayılan hafif bir öldürücü aura da vardı. Böyle bir mizaç ancak sayısız ölüm kalım savaşı yaşandıktan sonra geliştirilebilirdi. Kar. Zhaoyu şok oldu. Nazik karın Shi-Feng'i bu kadar çok düşüneceğini hiç düşünmemişti. Güzel gözleri isteksizce Shi-Feng'e döndü. Kaşları hafifçe çatıldı ve aşağılayıcı bir ses tonuyla şöyle dedi. Bu adamın bir bronz ekipman parçasına değeceğini düşünmüyorum. En iyi ihtimalle bir parça gri ekipman. Shi-Feng'i sohbete davet ederek zaten saygılı davranmışlardı. Ancak Shi-Feng sadece onların nezaketini takdir etmedi. Hatta onları hemen reddetti. Eğer bir başkası böyle bir davet alsaydı çoktan koşarak onlara yaltaklanmaya gelirdi. Zhaoyu. Böyle bir eylemde bulunan, bu kadar çekici olmayan bir adamla ilk kez karşılaşıyordu. Shi-Feng'in aklında bir plan olduğuna ve onun hakkında iyi bir şey olmadığına kesinlikle inanıyordu. Bronz donanıma gerek yok. Bunlar bende de var, dedi Shi-Feng umursamaz bir ses tonuyla elini salladı. Başlangıçta cadıyı pohpohlamaya çalışmamıştı ama onun hakkında bu şekilde konuşacağını hiç düşünmemişti. Ancak o zavallı bir hayalet değildi. Onun herhangi bir hayır kurumuna ihtiyacı yoktu. Zhaoyu'nun güzel gözleri Shi-Feng'i ölçtü. Kendini tutamadı ama hafif bir kahkaha attı ve şakacı bir şekilde şöyle dedi. Ne kadar inatçı bir ruh. Bunu açıkça istiyorsun ama kabul etmeyi reddediyorsun. Snow. Bu adam gerçekten samimiyetsiz. Tırnak işareti. Yueru, nazik kar sabırsızca Zhaoyu'ya bir bakış göndererek ona aşırıya kaçmaması gerektiğini ima etti. Başlangıçta, daveti gönderme girişimini gerçekleştirenler onlardı. Artık başkalarını küçümsemek doğru olmaz. Zhaoyu somurttu. Çaresizce başını çevirdiğinde gururlu ikiz zirvelerini şişirerek Shi-Feng'e bir bakış attı. Shi-Feng gibi zavallı bir adamın istediği herhangi bir şeye sahip olacağını düşünmüyordu. Üzgünüm. Lütfen bu ekipmanı bir özür olarak alın, Gentle Snow. Kılıçlılara yönelik seviye 0 bronz kemeri çıkardı ve Shi-Feng'e takas etti. Bu meseleye bir son vermek istiyordu. Shi-Feng, nazik Snow'un samimiyetini gördükten sonra teklifi reddetmedi. Eğer reddederse bu onun ne kadar önemsiz bir adam olduğunu gösterecekti. Aynı zamanda nazik Snow'un barışmak istemediğini düşünmesine de neden olacaktı. Başkalarının nezaketini reddetmeye devam edemezdi. Üstelik gerçekten de bronz kemeri eksikti. Hehe, ben de senin büyük bir yeteneğin olduğunu düşündüm. Sonuçta buna hala ihtiyacın var, dedi Zhaoyu küçümseyerek. Bronz ekipmanın bir parçasını kaybettiği için içten içe kendini talihsiz hissetti. Bu ekipmanı, bir nadir eliti büyük zorluklarla öldürdükten sonra elde ettiler. Çabalarının Shi-Feng'e fayda sağlaması artık mutlak bir israftı. Shi-Feng kaşlarını hafifçe kırıştırdı. Shi-Feng gibi reenkarnasyona uğramış bir insan bir yana. Bir erkek bile bu şekilde alay edilmeye dayanamaz. Bayan Snow bana bir parça bronz ekipman verdiğine göre, benim de aynı şekilde karşılık vermem uygun olur. Bu eşyanın karşılık hediyesi olsun. Bölüm 34 Kibirden alçak gönüllülüğe geçiş. 2. Shi-Feng de ona bir şey hediye etmek istediğinde nazik Snow'un gözleri parladı.
Şaşırdığını hissetti ve Şifeng'in ilginç bir insan olduğunu düşündü. Şifeng kendini düzgün bir şekilde yönetti ve onunla geçinmesi hayal ettiği kadar zor değildi. Sen, Snow'a hediye mi hediye edeceksin? Snow'un bunu isteyeceğini mi sanıyorsun? Zhaoyu başını çevirmeden edemedi. Taze kırmızı dudakları baştan çıkarıcı bir gülümsemeyle kıvrıldı ve gözlerinin içinde alaycı bir ifade vardı. Şifeng'in kendisini fazla tahmin etmesine sessizce gülüyordu. Nazik kar daha önce ne tür bir eşya görmedi. Değeri 10 milyonun üzerinde olan lüks arabalar bile onun dikkatini çekemedi. Oyun içindeki bir öğeden bahsetmeye bile gerek yok. Şu anda Şifeng çantasından bir parça kağıt çıkardı. Bu çizim bostan düşenlerden biriydi. Şifeng kayıtsız bir şekilde eşyayı Gentle Snow'a devretti. Zhaoyu. Şifeng'in bir parça kağıt çıkardığını ve bunu nazik kara hediye olarak verdiğini gördüğünde yardım edemedi ama soğuk bir şekilde şöyle dedi. Bizi aptal yerine koymaya mı çalışıyorsun? Tırnak işareti. Hayır. Şifeng ciddi bir ses tonuyla söyledi. Snow sana bir parça bronz ekipman verdi. Peki ya sen? Onu kandırmak için bir parça kağıt çıkardın. Bir parça hurda kağıdın bir parça bronz ekipmanla karşılaştırılabileceğini düşünüyor musunuz? Eğer bizi aptal yerine koymuyorsan, o zaman ne yapmaya çalışıyorsun? Şifeng'in cevabını duyan Zhaoyu daha da öfkelendi. Şifeng'in arkasında Blackie ve diğerlerinin her biri soğuk terlerle kaplıydı. Tanrıça ile sohbet etmek istemeseniz bile yine de onu aptal yerine koymamalısınız. Bu ölüme davetiye çıkarmak değil miydi? Zindanda oldukça fazla miktarda ekipman elde ettikleri açıktı ve sadece bu parçalardan birini vermek bile sorunu kolaylıkla çözebilirdi. Şifeng'in eylemleri Tanrıçayı kızdırdıysa, Tanrıçanın kendisi harekete geçmese bile, onları çevreleyen oyuncular kesinlikle onun için onları öldürürdü. Bir aksiliğin gerçekleşmek üzere olduğunu gören Blackie, elinde tuttuğu bronz asayı vermeyi düşündü. Ancak nazik kar, Şifeng'in ona verdiği hurda kağıdı memnuniyetle aldı. Aniden Blackie ve diğer herkesin ağzı 0H şeklini aldı. Tanrıça bunu kabul etti mi? Bu nasıl bir durumdu? Hediyeniz için teşekkür ederim. Çok hoşuma gitti. Artık sohbet etmek için daha az kişinin olduğu bir yere gidebilir miyiz? Nazik Snow takdirle gülümsedi. Şifeng de gülümsedi ve onaylayarak başını salladı. Nazik karın hafif gülümsemesine bakmak, insanın kalbini ısıtan göz kamaştırıcı bir güneşi izlemek gibiydi. Böyle bir gülümsemeyi bir ömür sonra bile unutmak zor olurdu. Snow, onun bu kadar kaba davranışlarını affedecek misin? Zhaoyu şaşkın bir ses tonuyla sordu. Sorun değil, Yueru. Bu eşyayı çok beğendim, Gentle Snow yorum yaptıktan sonra arkasını döndü ve Şifeng'in yolu göstermesine izin verdi. Zhaoyu şaşkına döndü. Şifeng'in nazik kara ne tür bir ilaç verdiğini anlayamadı. Bir parça hurda kağıt yeterli miydi? Peki bu hurda kağıt parçası neydi? Snow, o adam sana ne verdi? Zhaoyu fısıldadı. Sadece Şifeng'in belindeki ateş sopasını görerek Şifeng'in değerli bir şey veremeyeceğini söyleyebilirdi. Ancak nazik kar yine de onu mutlu bir şekilde aldı. Böyle bir sonuç Zhaoyu önemli ölçüde şaşırttı. Temel güç iksiri için bir iksir tarifi. Tüketildiğinde yarım saat boyunca oyuncunun gücünü 6 puan artıracaktır, diye yanıtladı Gentle Snow. Sakince, ne? Zhaoyu şok içinde ayağa fırladı.
Nasıl bu kadar değerli bir tarife sahip olabilir? Tırnak işareti. İksir yapımını öğrenmek çok zordu. İhtiyaç duyulan tarifler nadir damlalar olmasıyla ünlüydü. Mevcut Ouroboros'ta bile yalnızca birkaç normal tarif vardı. Nadir tariflerden bahsetmeye bile gerek yok. Bir oyuncunun gücünü 6 puan artırabilecek bir tarif şu ana kadar duyulmamıştı. Eğer mevcut seviye 2 oyuncular güç açısından fazladan 6 puana sahip olabilseydi, bu fazladan 12 saldırı gücüne eşit olurdu. Böyle bir iksir, zindana daldıklarında önemli bir etkiye sahip olurdu. Sık sık zindanları fetheden loncalara bakıldığında, bu tarifin değeri onlarca bronz ekipman parçasının değerini çok aşıyordu. Temel güç iksiri satılık olduğu sürece arz, talebi hiçbir zaman karşılayamayacaktı. Ancak Shi Feng böyle bir tarifi hediye etti. Shi Feng bu tarifin değerini bilmiyor muydu? Ancak Zhaoyueru bu varsayımı reddederek başını salladı. Daha önce Shi Feng'in yüzündeki kendinden emin ifadeyi görmüştü. Loncalarına karşı ne kadar büyük bir değere sahip olduğunu biliyordu. Şu anda Zhaoyueru başını bir kez daha Shi Feng'e çevirdi. Daha önce söylediklerini düşündüğünde yanaklarında bir kırmızılık belirdi. Kendini aşağılanmış hissetti. Aslında nadir bulunan bir tarife hurda kağıt adını verdi. Shi Feng'in gülümsemesini düşündüğünde kesinlikle onun bilgisizliğine gülüyordu. O kadar nefret dolu bir piçti ki. Artık sonunda öğrendin. Onun basit olmadığını zaten söyledim. Nazik Kar Zhaoyueru'ya gülümsedi. Nazik Kar ve Shi Feng oradan ayrıldıktan sonra bile bu sahnede çevredeki oyuncular henüz kendilerini toparlayamamışlardı. Bu nasıl bir durumdu? Bir çaylak aslında tanrıçanın dikkatini çekti. Bu kişi gerçekten bir çaylak mıydı? Patron yavaşça el sallıyor. O çaylak tanrıçayla birlikte gitti. Sözsüz yaz gecesi çok üzgündü. Tanrıçanın Shi Feng'e karşı çok nazik davranmasını izledikten sonra bir aptal bile Shi Feng'in o kadar basit olmadığını söyleyebilirdi. Aldırma. Başkalarından çaylağın ölümcül ormanın cehennem moduna girdiğini duydum. Kar tanrıçası onu cehennem modunun zorluğunu öğrenmeye kasıtlı olarak davet etmiş olmalı. Weiving. Slowly bir kişiyi yanlış değerlendireceğine inanmıyordu. Shi Feng kesinlikle bir çaylaktı. İnanılmaz derecede şanslı olmalı. Daha önce bir uzmanın gözüne girmeyi başarmıştı. Şimdi, o da bir şekilde tanrıçanın lütfunu elde etmeyi başardı. Ölümcül ormanın 200 metre güneyindeki bir kaya çukurunda, Nazik Kar ve Shi Feng karşı karşıya oturdu. Çevrelerinde güzel bir manzara ve şırıldayan dereler vardı. Diğerleri ise kenarda duruyorlardı. Hiçbiri Shi Feng ve Gentle Snow arasındaki konuşmaya kulak misafiri olmaya çalışmadı. Rahatça oturdular ve kendi aralarında sohbet etmeye başladılar. Bayan Snow'un benimle ne işi var acaba? Tırnak işareti. Ölümcül orman. Nazik Kar açıkça şöyle dedi. Ölümcül orman stratejisini istiyorum. Fiyatınızı belirtin. Hehe. Korkarım Bayan Snow bazı şeyleri fazla düşünüyor. Ölümcül orman stratejisini nasıl edinebilirim? Zindana yalnızca bir kez girdim. Shi Feng bu stratejiye sahip olduğunu kabul etmezdi. Başkalarının şüphelenmesine neden olur. Sonuçta God's Domain, ana tanrı sistemi tarafından oluşturulmuş bir oyundu. Beta testçileri bile zindan için ayrıntılı bir strateji bilmez. Blackie gibi amatörleri kandırmak hala mümkündü ama Gentle Snow'u kandırmak imkansızdı. Shi Feng stratejisini cömertçe paylaşırsa sorunlar ortaya çıkar. Nazik Kar tatlı bir şekilde gülümsedi. Gözleri Shi Feng'in parti üyelerine bir kez baktı ve sakince şunu söyledi.
Yanılmıyorsam, parti üyelerinizin giydiği ekipmanların hepsi ölümcül ormanın cehennem modundan geldi. Grubunuzda uygun tekniklere sahip bir veya iki oyuncu olmasına rağmen, herkes biliyor ki 3 seviye bir acemiyi geçici üye olarak davet ettiniz. Böyle bir parti cehennem moduna girmeyi başardı ve hatta oldukça fazla ekipmanla çıktı. Hiçbir bilgin olmadığını söylesen sana inanır mıyım sanıyorsun? Sözlerimizi çarpıtmayalım. Senin sıradan bir beta testçisi değil. Bir beta testçisi olduğunu biliyorum. Ölümcül orman hakkında detaylı araştırma yapmış olmalısınız. Aksi takdirde zindanı hiçbir şekilde temizleyemezsiniz. Bu temel güç iksiri tarifi. Bunu neden çözdüğünüzü söyleyebileceğimin en iyi kanıtıdır. Ancak sırrınızı açıklamayacağımdan emin olabilirsiniz. Nazik kar. Sanki Şifeng'in tüm varlığını görüyormuş gibi bakışlarını Şifeng'e sabitledi. Tamam, söylediklerin doğru. Şifeng omuzlarını silkti ve sessizce nefes aldı. Nazik karın şüpheli boşlukları dolduracağını hiç düşünmemişti. Nazik kar böyle düşünseydi Şifeng için daha iyi olmazdı. O zaman fiyatını söyle, Gentle Snow. Şifeng ile gülümsüyordu. Sanki, senin gibi bir insanı kontrol edemeyeceğimi mi sandın? Bu kadın her şeyi biliyor. Bölüm 35 Kibirden alçak gönüllülüğe geçiş. 3. Nazik karın güvenle gülümsediğini gören Şifeng zaten sessizce gülüyordu. Koyun yünü koyundan elde edilir. Eğer para kazanmak istiyorsanız bunu zengin bir kişiden almanız doğaldı. Ouroboros gibi birinci sınıf bir lonca tartışmasız uygun bir hedefti. Şifeng'in bilgisine göre lonca Ouroboros zaten ondan fazla sanal gerçeklik oyununu fethetmişti. Ancak Gods Domain'in ortaya çıkışı sanal oyun dünyasını sarsmıştı. İnsanlığın ikinci dünyası olarak adlandırıldı. Diğer birçok sanal gerçeklik oyununun çökmesine neden oldu. Daha sonra sayısız şirket Tanrı'nın alanına çılgınca yatırım yapmaya, loncalarını beslemeye, nüfuzlarını artırmaya ve sanal finans dünyasındaki yerlerini inşa etmeye başladı. Doğal olarak Ouroboros da Tanrı'nın alanına yatırım yaptı. Onlar da sayısız varlıktan bir parça paylaşmak istediler. Ayrıca Ouroboros sadece zengin değildi. Aynı zamanda harika bir arka planı vardı. Ouroboros'un bünyesinde çalışan uzmanların sayısı 1000'i aştı. Bu 1000 adam, Tanrı'nın alanında Tanrı'yı katleden ordu olarak ünlüydü. Bu 1000 uzmanın varlığı Ouroboros'un büyük bir sanal imparatorluk kurmasını olanak sağladı. Tanrı'nın alanındaki her biri 1 milyonun üzerinde oyuncudan oluşan nüfusa sahip 80'den fazla. Şehri birleştirdiler. Ouroboros, Tanrı'nın alanında gerçek bir zorbaydı. Ouroboros'un zirvesi sırasında bu, Yıldız Ay Krallığı'nın tamamına eşdeğerdi. Shadow'a gelince, nüfusu 1 milyonu geçmeyen yalnızca 10 şehir kurmuştu. Böylece Ouroboros gerçek dünyada eşsiz bir tirana dönüşmüştü. Konumları gerçekten hayal bile edilemezdi. Yıldız Ay Krallığı'nın, Tanrı'nın alanında bulunan yüzlerce krallık arasında bile nispeten büyük bir krallık olduğu bilinmelidir. Üst orta sıralardaydı. Ouroboros'un hüneri onunla kıyaslandığında açıkça görülebilirdi. Şifeng nasıl bu kadar güçlü bir loncayla çalışmak istemezdi? Sadece nazik Snow'la çalışmanın riski çok yüksekti. Özel kimliği nedeniyle elde edebileceği bilgi çok fazlaydı. Şifeng yardım edemedi ama ona karşı dikkatli davrandı. Özellikle temel güç iksiri tarifiyle ilgili bazı ipuçlarını kasıtlı olarak ortaya çıkarmasının nedeni buydu. Nazik Snow'un tepkisini görmek istiyordu. Eğer kötü bir şekilde davranırsa, Şifeng doğal olarak cahil davranacak ve tüm sorumluluğu ortadan kaldıracaktı.
Ancak mevcut durum şüphesiz Xi Feng'in en çok beklediği durumdu. Madem zaten açıklamıştın. İstediğim fiyat yüksek değil. 20 gümüş para. Xi Feng sakince belirtti. Günümüzün küçük bir loncası için 20 gümüş para zaten tüm servetleri demekti. 100 kişilik bir para toplama grubunun bile böyle bir miktarı toplamak için 2 ila 3 güne ihtiyacı olacaktır. Zhaoyu soğuk bir nefes aldı ve Xi Feng'in sıradan bir şekilde 20 gümüş para istediğini duyunca neredeyse ayağı fırlayacaktı. Xi Feng'e baktı ve öfkeyle şöyle dedi. Neden birini soymuyorsun? Bu daha hızlı bir yol olur. Xi Feng bir gülümsemeyle, bu kadar para kazanabilseydim yapardım, dedi. Ölümcül Orman'da oyuncular için pek çok beceri kitabı, silah ve ekipman bulunduğunu bilmelisiniz. Oyuncuların gücünü hızla artırabilirler. Ölümcül Orman'ı bir adım daha erken fethedebilseydiniz bunun gelecekteki gelişmelere sağlayacağı faydaları söylemeye gerek yok. Sen, biraz daha ucuza yapamaz mısın? 20 gümüş. Biz Ouroboros bile bu kadar parayı öylece alamayız. Zhaoyu artık Xi Feng'den tamamen nefret ediyordu. Ancak ölümcül ormanın önemini düşündüğünde Xi Feng ile konuşmak için hala daha yumuşak bir ton kullandı. Üzgünüm ama pazarlık yok. Eğer bunu kabul etmiyorsanız, o zaman sadece başka bir loncayla çalışmayı düşünebilirim. Xi Feng kararında kararlı kaldı. Nazik Snow'la ilişkilerinde çok samimiydi. Eğer hala mümkün değilse, yalnızca Suikastçılar İttifakı'nı düşünebilirdi. Suikastçılar İttifakı zengin ve heybetliydi. Daha önce Xi Feng'in seviye 5 bronz kalkanını satın almak için 20'den fazla gümüş harcadılar. Anladım. O halde 20 gümüş. Ancak parayı toplamak için biraz zamana ihtiyacımız var. Sonuçta Ouroboros'un etki alanı White River City'de değil. Başkent Star Moon City'de. White River şehrine yakın sadece birkaç Ouroboros üyesi var. Bana bir gün ver ve bu 7 gümüşü depozito olarak al. Bir gün sonra sana 15 gümüş ödeyeceğim. Nazik kar. Xi Feng'in iştahının bu kadar büyük olacağını asla hayal etmemişti. 20 gümüş onun için hala çok fazlaydı. Ancak ölümcül ormanı temizlemenin önemi çok büyüktü. Bunu bir an önce kavramaları gerekiyordu. Aynı zamanda Gentle Snow, oyunun ilk dönemlerinde gümüş paraların değerli olduğunu biliyordu. Bu nedenle Xi Feng'e faiz olarak biraz daha fazlasını vermişti. Peki, işte ölümcül ormanın haritası ve ayrıca boss'a karşı savaşırken dikkat etmeniz gerekenler. Xi Feng ayrıca nazik karın ne olduğunu biliyordu, doğru olduğunu söylemişti. 20 gümüş para toplamak istemek kolay olmayacaktı. Ouroboros'un White River City'de Suikastçılar İttifakı kadar büyük bir nüfuzu yoktu. Xi Feng, ölümcül ormanın ayrıntılı tanıtımlarını içeren nazik kara bir posta gönderdi. Nazik Snow'un yetenekleriyle normal modu kolayca geçebilmeliler. Nazik kar, ölümcül orman için aldığı stratejiye baktı. Kalbi ancak hafif bir bakıştan sonra hafifçe sarsıldı. Ölümcül ormanın bu kadar korkunç olabileceğini hiç düşünmemişti. Mevcut yolların sayısı zaten 36 idi. Bunlardan 33'ü çıkmaz sokaktı. Hatta fırsata göre hareket eden bir gece korucusu bile vardı. Ayrıca boss'un ve becerilerini ne zaman kullanacağının ayrıntılı bir açıklaması da vardı. Kesinlikle 20 silver'ın değerinden fazla bilgiye sahipti. Yolları parça parça keşfetmeye başkalarını gönderirse maliyet 20 gümüşü aşacaktı. Aniden, Gentle Snow'un Xi Feng hakkındaki algısında başka bir değişiklik meydana geldi. Xi Feng'in göründüğü kadar basit olmadığını hissetti. Kesinlikle bir uzmandı.
Yalnızca bir uzman zindan hakkında bu kadar derin bir anlayışa sahip olabilir. Ancak Nazik Kar, Shi Feng gibi uzman bir kılıç ustasını hatırlamıyordu. 3 gün içinde Ouroboros ilk seviye 5. 20 kişilik zindan olan Karanlık Ay mezarlığına girmeyi planlıyor. Acaba katılmakla ilgilenecek misiniz? Nazik Snow'un güzel gözleri, onu takım zindanına davet ederken Shi Feng'e baktı. Zaten Shi Feng'in gücünü kabul etti. Shi Feng onlarla birlikte olsaydı, takım zindanına girerken daha kolay vakit geçirebilirlerdi. Blackie bir yandan Shi Feng'e şaşkın gözlerle baktı. Shi Feng'e olan hayranlığı çoktan ibadet seviyesine ulaşmıştı. Shi Feng'in kar tanrıçasını birkaç hamlede fethedecek kadar muhteşem olacağını hiç düşünmemişti. Tanrıça onu bir zindana baskın yapmaya bile davet etmek istedi. Bu ne kadar büyük bir onurdu. Kar tanrıçası ile birlikte bir zindana baskın yapmayı hayal eden sayısız adam vardı. Ancak Zhaoyueru, Nazik Kar'ın onu davet ettiğini duyduktan sonra sinirlendi. Shi Feng bir beta testçisinden başka bir şey değildi. En fazla Tanrı'nın alanını onlardan birkaç gün daha fazla deneyimlemişti ve ölümcül orman hakkında daha derin bir anlayışa sahipti. Ancak 20 kişilik Team Dungeon ancak oyunun resmi çıkışından sonra açılmıştı. Beta testi sırasında mevcut değildi. Bu yüzden Shi Feng'in bu konuda hiçbir şey bilmesine imkan yoktu. Ayrıca Shi Feng güçlü bir uzman değildi. Onu davet etmenin ne anlamı var? Zindandaki yerini boşa harcamış olurdu. Shi Feng bir düşünceye girdi. 20 kişilik bir zindandan düşen pek çok iyi eşya vardı. Bu özellikle kılıç ustası için pek çok değerli ekipmanın düştüğü Karanlık Ay mezarlığı için geçerliydi. O zindandaki ekipmanların nitelikleri de vahşi bosslardan elde edilenlerden çok daha iyiydi. Ancak Shi Feng 20 kişilik bir parti düzenleyemedi. Bu yüzden bir tur için Gentle Snow'a katılmak bir dezavantaj olmazdı. Tamam ama bana birkaç yer bırak. Ayrıca tüm kılıç ustası ekipmanı ve dövme tasarımları bana ait olmalı, diye yanıtladı Shi Feng. Başını sallayarak, biraz daha mütevazı olamaz mısın? Zhaoyueru somurtarak Shi Feng'e baktı. Shi Feng'in aşırıya kaçtığını hissetti. Eğer Nazik Snow bunu başka birine sorsaydı, onlar da hemen kabul ederlerdi. Hatta herhangi bir ekipman almaktan vazgeçecek kadar ileri giderlerdi. Ancak Shi Feng, ekipmana göre öncelik bile istiyordu. Onlara karşı hiç nazik değildi. Nazik Kar, Shi Feng'in gerçekten diğer insanlardan farklı olduğunu hayal etmedi. Sözleriyle oynamadı. Ancak ne isterse söylemesi ilginçti. Bunu takiben Gentle Snow, Shi Feng'in arkasındaki parti üyelerine baktı. Acemi olmalarına rağmen ekipmanlarının hepsi iyi kalitedeydi. 20 kişilik zindanda zorlukla idare edebildiler. Böylece Nazik Kar şöyle dedi. İyi. O zaman birbirimizi arkadaş olarak ekleyelim. Zamanı geldiğinde sizinle iletişime geçeceğiz. Peki. Zindana baskın yapmadan birkaç saat önce benimle iletişime geçebilirsin. Zamanında geleceğim. Shi Feng, Gentle Snow'un arkadaşlık isteğini kabul etti. Daha sonra Shi Feng ve parti üyeleri Küçük Kaya Çukuru'ndan ayrılarak Karanlık Ay Vadisi'ne doğru ilerlediler. Grup ölümcül ormanın zindanından geçtiğinde, suikastçı ittifakının bıçaklayan kalbi aniden Shi Feng'e seslendi. Kardeş Ye Feng, neredeyse seni tanıyamıyordum. Kar tanrıçası gibi önemli bir adamı gerçekten tanıdığını hiç düşünmemiştim. Gelecekte benim gibi bir kardeşi unutmamalısın. Stabbing Heart şaka yollu bir şekilde Shi Feng'e doğru yürürken söyledi. Anlamsız. Bayan Snow'la tesadüfen tanıştım.
Shifeng bir gülümsemeyle cevapladı. Kardeş Ye Feng, çok mütevazısın. Gücünüze bakılırsa, kar tanrıçası ile arkadaş olmaya kesinlikle layıksınız. Sonuçta ikiniz de aynı seviyede uzmanlarsınız. Stabbing Heart, Shifeng'in çok mütevazı olduğunu düşündü. Onun bu kadar büyük bir uzman olmasına şaşmamak gerek. Kendisini idare etme şekli sıradan insanlardan farklıydı. Stabbing Heart artık Shifeng ile daha da fazla arkadaş olmak istiyordu. Suikastçı ittifakımız zindana girmeye hazırlanıyor. Acaba kardeş Ye Feng bize katılmakla ilgilenir mi? Elbette dilediğiniz ekipmanı seçebilirsiniz. Fazla naziksin. Kardeş bıçaklayan kalp. Ancak hala ilgilenmem gereken bazı işler var. Gelecekte başka bir şans olursa kesinlikle katılacağım. Shifeng kibarca teklifi reddetti. Bıçaklayan kalp yüksek sesle konuştu. Çevredeki oyuncular onun sözlerini açıkça duydular. İlk başta herkes Shifeng'in sadece bir çaylak olduğunu düşünüyordu. Kar tanrıçası tarafından çağrılması tamamen şans eseriydi. Şimdi bile suikastçı ittifakının bıçaklayan kalbi Shifeng ile arkadaş olmak istiyordu. Bu nasıl bir durumdu? Suikastçılar ittifakı, White River şehrinin her yerinde ünlü olan büyük bir loncaydı. Lonca'nın elit grubunun alt lideri olarak Stabbing Heart'ın normal oyuncularla etkileşime geçmesine gerek kalmayacaktı. Ancak Shifeng ile arkadaş olmaya çalıştı. Shifeng aslında onu reddetmişti. Shifeng çok otoriterdi. Birisi Shifeng'e çaylak derse kimse ona inanmazdı. Durumda tuhaf bir şeyler vardı. Herkes Shifeng'in normal oyuncuların bilmediği gizli bir uzman olması gerektiğini tahmin etti. Aksi takdirde, neden büyük isimler Shifeng ile birbiri ardına buluşmaya çalışsın ki? Patron sallıyor. O bıçaklayan kalp aslında o çaylakla arkadaş olmaya çalıştı. Rüya görmüyorum, değil mi? Sözsüz yaz gecesi şok oldu. Bu Shifeng gerçekten daha önce tanıştıkları çaylak mıydı? Yavaşça el sallıyor ama kesinlikle şu anda kalbi üzgündü. Başlangıçta kalbi hala Shifeng'in sadece bir çaylak olduğuna dair umut taşıyordu. Ancak şimdi bu umut, bıçaklayan kalp tarafından tamamen yok edildi. Shifeng bir çaylak değildi. Tıpkı yalnız karın söylediği gibi o kesinlikle bir uzmandı. Shifeng, Lonely Snow'un onu tarif ettiğinden bile daha büyük olabilir. Yalnız kar, Shifeng'i takip ederse, geleceği kesinlikle sınırsız umutlarla dolu olurdu. Öte yandan, Shifeng'i uzaklaştırmışlardı. Bir uzmanla arkadaş olmaları için büyük bir şansı kaçırmışlardı. Patron, neden gidip özür dilemiyoruz? Uzman cömert bir kişidir. Kim bilir belki bizi affedebilir bile. O zaman biz de bir uzmanın gözüne girebilirdik, diye önerdi Battle to the End. Sözsüz yaz gecesi tamamen onaylayarak başını salladı. Tam Shifeng'in partisi ölümcül ormanı terk etmek üzereyken, yavaşça ama kesinlikle el sallayarak ve diğerleri koşarak geldi. Büyük birader uzmanı, daha önce bazı yanlış anlaşılmalar yaşadık. Bu yüzden sizden özür dilemek için buradayız. Cahilliğimizi bağışlamanızı dileriz. İşte samimiyetimizi gösteren bir gümüş para. Big Brother Expert'in bizi kanatlarının altına alabileceğini umuyoruz. Waving Slowly özür dilerken, gülümsüyordu. Daha önce sahip olduğu kibir artık tamamen ortadan kaybolmuştu. Sözsüz yaz gecesi ve Battle to the End'de durmadan içtenlikle özür diliyordu. Canavarları Shifeng ile ezmek istiyorlardı. Söyleyecek başka bir şeyin yoksa lütfen git. Hala ilgilenmem gereken işler var. Bu yüzden seninle kaybedecek zamanım yok. Shifeng cevap verdikten sonra arkasını döndü.
Yavaşça el sallama ve diğerlerinin önceki davranışları konusunda zerre kadar umursamadı. Ancak, onları taşımasını mı istiyorsunuz? Hiç şansım yok. Yalnız Kara gelince, yavaş yavaş sallamak ve diğerlerinin eylemleri konusunda yalnızca başını salladı. Eğer bugün yaptıklarının bu tür sonuçlara yol açacağını bilselerdi, belki de başlangıçta böyle davranmazlardı. Yalnız Kar'ın Şirfeng ile ayrılışını izleyen sözsüz yaz dudaklarını kaşlarını çatarak ekşi bir ses tonuyla şöyle dedi. Bah! Bunda şaşıracak ne var? Gelecekte ben de uzman olacağım. Tırnak işareti. Ancak Lonely Snow'un gelecekte başarılı olacağını yalnızca Waving Slowly biliyordu. O zaten onlardan farklı bir dünyadaydı. TL notları. 1. Taşıma. Takımın zaferine büyük ölçüde katkıda bulunan bir oyuncuyu ifade etmek için kullanılan bir oyun terimi.